Alboroto y ocupado calle, donde puede kita man testigo el corrida del negocio y mga servicio rendido, y na mga gente y mga cosas que ta saca el diaton atención por medio de entretenimiento. Igual alikun efe, oh. Aquí na Calle Nunez naman puesto el dos nombrado traffic enforcers del Diaton Ciudad. Quien ba también el hindi acorda y conoce kanila. Kada aga si paandade kita na trabajo y escuela para enfrentar el entero día. Y kada tarde si pavolvide kita después el un largo día. Este mga traffic enforcers, kentaan na kita pasa como un punto lang del diaton viaje, el tadale alegría y vida ng mga kamino para na mga viajero. Asa kami todo the mundes para hindi kita man boring na kamino. Si pen traffic kayo, paila kami ali, o sa suspensa, mira ustedes, man cheer, kita para na daton mga fellow Zamboangueños. Aguante na caliente sol el diaton mga traffic enforcers para pwede lang pone na orden el mga kalye. Pero a mediante de este, con todo corazon sila quiere dale más pa del diila servisyo por medio de bailar y entretenimiento. Tali el si God, ayuda ko natin para ta-protect ko natin kasi siyempre tan inspire kami ta. Secondly, el mga family ato. And then, kada sila, everybody has a special someone inspired them. And lastly, el mga drivers, motorists, tan kuan sila, bale tan inspire kami, tadali sa inspiration ko namon para asa kami sa mga dapat ko sa sila kami. Este si Sir Marshall, bien kun gana gayod. Kung sa kaha el musika kita pone konele na este estado. MR for life! Vale man! Kada movimiento del mga mano, kadera y mga pies para según na servisyo publiko. Con amor y deseo, hace alegre na otro. In behalf na dimio mga uban, kaya lang kami, abla ko ng mga motorista or mga drivers, kaya kami abla na kali kami para kunila. Sisigi ustedes con el traffic rules and regulations, may concerns ka sa pasa, hindi kita man aksidente. So, para dilas eh. Y este simple baile na calle, no puede kita habla, ta cambiayagale el entero día, también el mismo vida del quien ta puede mira y pasa kanila. Tali el calle, it's because na trabajo. Pero tali tamin mga otro, mga cosas na puede hacer. Tali el traffic, tali tamin el enjoyment na besides traffic, besides na work. Igual todo na mga work, na mga jobs, sine tamin si mga trials, challenges, difficulties. Pero, kung na diyan mong trabaho, pwede sa kami man resolve dayon for causa, tali kami na kami. Bonito ka, Mags, no? Si pwede kita man encuentro con el mga gente que ta se liviano con el diaton mga sentido. Y mayoría con ese mga se llama encuentro, esta ocurri na calle o na camino. Aquí también na calle Camanchile, taman junto-junto el cuantos mga miembro del Skate Zamboanga. Para kanila, skateboarding is their lifestyle. Habit mo, lifestyle. Skateboarding for me is lifestyle and fun. For me, yung lifestyle din, tsaka astig siyang tignan pagbaba yung mga nag-skate. Then kasi, minsan kasi konti lang talaga yung mga girls na naglalaro ng skate. Then yung iba, yung mga pang-girly talaga. Pero hindi naman sinasabi ko na as in for boys lang talaga. Yung skateboarding is also for girls. Y principia según el skateboarding, cuando ya busca el surfers na California manera, para pwede man surf, maski nuay amariada na mar. Este talama antes, sidewalk surfing. Si quiere ustedes sentir como mga rey de camino, un manera el tuba con este action sport, donde puede kita tomar ventaja na manada beneficio. Tayo daste kita dito bisyo. Cover dito cuerpo queda healthy mo, queda firme. Pero mga 2 months kay continue to basta normal lang dahil studio. Tapensa lang yung de skateboard todo gente na kamino na mga out na siguro na traffic, na pollution, abar. Okay lang, enjoy. Fuera ng mga skate parks, el calle agayod el ta servi como entablado del mga skaters di aton kamags. Nako, sa kita taas si Kamags, pwede kita abla kay El Calle de Aton Este. Mad TV! Y uno pa también del mga entretenimiento na calle Kamags, el mga murals, que te refresca el de aton mga ojos kada vez na pasakita na calle. Pop of colors, strokes of passion, the apple of the eye of passers-by. Mural painting is a big painting. The main purpose of mural painting is to express deepest feeling, language, and emotions that is expressed through art, through painting. Un forma del mural painting kamags el graffiti, que ta existi del ancient times pa. Tiene este prueba del ancient Egypt, ancient Greece, y Roman Empire. El graffiti, it's a modern art in which it can express a lot of messages to deliver to the people in a form of art. Ko sa gaha este mga pintor kamags, sinuay el calle. Y ko sa gaha también el calle, sinuay el mga pintados. Si Cherito Cosa Kereman expressed through mural paintings. El Street is the perfect location. Para na otro kamags, el calle ya el de la vida. Pero para na otro también, fuera ka el calle ya el de la vida, sila también el tadale vida na calle. Yan ang mga tiempo kamags donde ay puede kitang habla ka el de con todo buen maestro amo el camino. Y el de con todo buen lugar que tadale experiencia amo el mga calle. Y con el rey del calle cada vez ang motorsiklo con el de amon cameraman editor, happy birthday to you Michael Daryl Erickson de Leon. And of course, para na sa comments, suggestions, y greetings, también el de amon mga episodyo andalo na facebook.com/magtv de Ataneste. Y también puede ser ustedes chequear na youtube.com/magtv de Ataneste and iWantTV.com.ph para mira ka namon anytime, anywhere. Hasta el siguiente domingo mga kamags, este el de ustedes número 1 estación, el ABS-CBN TV3 y este el Mag TV de Ataneste, tatak lokal, tatak regional. Yaton.